znamo šta sam. Kom pripadaš pravo reci. Što pitate kada znate da sam isto što i preci. Što pitate kada znate da sam isto što i preci. Ja sam Srbin, Crnogorac, imenom i prezimenom. Ponosim se podjednako sa Avalom i Lovćenom. Ja sam Srbin, Crnogorac, imenom i prezimenom. Ponosim se podjednako sa Avalom i Lovćenom. Crkvu obilazim. Ono čojstvo i junaštvo moje Crne Gore pazim. Ono čojstvo i junaštvo moje Crne Gore pazim. Ja sam Srbin, Crnogorac, imenom i prezimenom. Ponosim se podjednako sa Avalom i Lovćenom. Ja sam Srbin, Crnogorac, imenom i prezimenom. Ponosim se podjednako sa Avalom i Lovćenom. Svoju postojbinu, njenu slavnu istoriju. Boga molim da sačuva Crnu Goru i Srbiju. Boga molim da sačuva Crnu Goru i Srbiju. Ja sam Srbin, Crnogorac, imenom i prezimenom. Ponosim se podjednako sa Avalom i Lovćenom. Ja sam Srbin, Crnogorac, imenom i prezimenom. Ponosim se podjednako sa Avalom i Lovćenom.